nthĩnĩ wa mathangũnĩ na ĩthangũ ya The Standard na ĩthangũ ya Daily Nation. Na ĩndĩ twĩambĩĩa na maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa page ya mbee ya The Standard nĩ maũvoo makonetye mĩao nzaũ ĩla ĩneekiwe saii nĩ President William Ruto mũthenya ũla twamanyithiw'e kĩkw'ũ kya mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga, na ĩndĩ yũkĩlĩtye ĩvyũvĩ aingĩ maikũlya nĩkĩ President wasembie kwĩkĩa saii mĩao ĩsu ĩtina wa kwĩtha we mwene anaumbũlile kana amanyĩthiw'e kĩkw'ũ kya Raila Odinga kwĩ mwendonĩ wa saa 12:40 sya kĩokonĩ, na amina ũmanyĩthw'a nĩw'o waendie kwĩkĩa saii mĩao ĩsu. Na ĩndĩ katĩ wa maũndũ ala me mũno mũno mwĩaonĩ ũkonetye maũndũ ma mĩtandao kana Cybercrime Act nĩ vamwe na kwĩtha yu nĩ mavĩtyo kũtumbĩthya maũvoo mate na ũw'o, nũtonya kwovwa kyovo kya myaka 3 kana ũkakũnwa vainĩ wa milioni 5. Kĩla kĩngĩ kĩ nthĩnĩ wa mwĩao ũsu nĩ kwĩtha ũlengete mũno mũno andũ ala mateteaa haki sya ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na atongoi ma ngalĩko ya ũlei, ala veũtw'ĩka ĩndĩ wathi wathũkanu na mĩao ĩĩ nĩ waĩlĩte kwovwa kyovo kya myaka 5 kana ũkaĩva vainĩ wa milioni 10. Kĩndũ kya katatũ nĩ kwasya kana mĩvĩa ya silikalĩ yu ĩkeethĩawa na ũtonyi wa kũvinga mĩtandao yonthe kana kũvuta maũvoo ala maandĩkwa nthĩnĩ wa mĩtandao na mate kwendeesya silikalĩ. Kĩndũ kĩla kĩoneka ĩndĩ nĩ kĩũvathũkanu na mĩao nũndũ wa kwĩtha kĩĩ kĩkatwaĩĩaw'a nĩ mĩvĩa ĩsu ya silikalĩ vate kwĩsĩla kotinĩ. Kĩndũ kya kana nĩ kũnenga maovisa ma volisi mwanya wa kwĩtya data kana maũvoo kuma kwa service providers ala manenganĩte mĩtandao ĩsu kana internet. Makethĩawa polisi matonya kwosa maũvoo asu kuma kwoo nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli woo, kĩndũ kĩla kĩũtw'ĩka kana nĩ kũthi ũvathũkanu na haki sya kĩ-mũndũ sya kĩmbithĩ, o ũndũ ũmwe na kũtw'ĩka kana kĩĩ kĩtonya kũthothea mũno ũkunĩkĩli wa kĩ-ũteti, ũkethĩa ĩndĩ maina ũthasyo na mũno mũno ngalĩko ya ũlei. Kĩndũ kya katano nĩ maũvoo makonetye ndeto ila itũmĩkĩte nthĩnĩ wa mwĩao ũsu, na ila siũtw'ĩka kana mũno mũno syendaka kũkita kũete wia kwa ene nthĩ, nĩ kana wĩthĩe maiandĩka maũvoo o na amwe meũthi ũvathũkanu na silikalĩ kana atongoi ma silikalĩ. Tũithi nthĩnĩ wa page ya kelĩ ya The Standard, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo measya kana o na ĩtina wa kwĩtha asyai makanĩtw'e kwa ĩvinda yingĩ, ve amwe metĩkĩlile vamwe na amanyĩw'a kũkengwa na kũthooew'a mĩtiani, maikengwa kana ĩsu nĩyo mĩtiani ya KCSE kana ya KJSEA kana ya KPSEA kana KPSEA, ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kwĩka. Twĩlilikana kana wa KCSE nĩwambĩĩe, na ĩndĩ vetw'ĩka kana kũkwata mathangũ onthe ma mũtiani, akengani aa menda wĩve 5,000 nĩ kana ũkwate full package. Na ĩndĩ mwĩsĩlĩ ũmwe nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ kũya kauntinĩ ya Meru, ũla ũnũtw'ĩka kana nĩ mũmanyĩw'a wa Meru University, na ũla wĩkĩiwe mbĩnĩ ena laini kauta sya simũ, simũ thanthatũ na laptop ilĩ. Ekĩiwe mbĩnĩ kĩsionĩ kya Kianjai, Tigania West, kauntinĩ ĩsu ya Meru, na kwĩkwatĩw'a ĩndĩ kũthakw'a kotinĩ kana kũvingũĩwa ĩkoani. Ĩthangũnĩ ya katatũ, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo makonetye mĩsyĩ ya andũ atano ala manaathiwe mũthenya ũla ene nthĩ manaumĩlĩte kwa wingĩ kwona mwĩĩ wa Raila Odinga kĩwanzanĩ kya Kasarani. Na ĩndĩ maũvoo meweta kana aingĩ maathĩtwe kĩthũi na angĩ makaawa mũtwe, na ĩndĩ kwĩanana na mĩsyĩ yoo, measya kana ĩtina wa ũthĩnzi kwĩkwa mĩĩnĩ ĩsu nĩ wonany'o wa kana ũla ũnathanaa anaĩ na mũvango wa kwenda kumya andũ asu thayũ. Na ĩndĩ nĩ kĩndũ kya kũmakya kwona ene nthĩ meyumĩlĩtye kũmeta kwondũ wa ndongoi na aingĩ moo maivikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ. Tũithi nthĩnĩ wa page ya kana, ya The Standard, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo asu makonetye mĩao ĩsu ĩneekĩiwe saii nĩ President William Ruto, na ĩndĩ kwĩanana na ĩthangũ yĩĩ nĩ kana na ataalamu ma mawĩkwathũkan'yo ma kĩ-mĩao measya mĩao ĩsu nĩ ya kũtũnga na ĩtina maũndũ ala mũtũtia Raila Odinga ũnokitĩaa mũno vaa nthĩ ya Kenya makonetye ũthasyo na demokrasia. Maũvoo angĩ manengetwe ũito nthĩnĩ wa page ĩĩ ya kana nĩ maũvoo makonetye ũndũ President wa nthĩ ya Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, na President wa nthĩ ya Tanzania, Samia Suluhu, manasiĩĩie ĩndĩ anyanyae ma Raila, na mũno mũno ma ngalĩko ya ũlei nthĩ isu syoo, maivika mathikonĩ kana syathĩnĩ sya kũlilikana Raila Odinga, na ĩndĩ kũya Tanzania, kyama kya Chadema, kĩla kĩtongoew'e nĩ Tundu Lissu, na ũla kwa oyu wĩ kolokolonĩ, kĩnatũmĩte mũnini wa mũtongoi wa kyama kĩĩ, John Wegesa Heche, ũla ũnasiĩĩwe mũvakanĩ wa Kenya na Tanzania ndakalike vaa nthĩ ya Kenya, na ĩndĩ wetw'ĩka kana mũvĩa wa immigration nthĩ ĩsu ya Tanzania nũnoosie passport yake, na mayũmũelesya kĩtumi kya passport yake kwoswa nĩ kyaũ. Nthĩ mũtũi ya Uganda, nakw'o mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei, Doctor Kizza Besigye, nake o kolokolonĩ nũnaĩ anakũlya President Museveni amũnenge mwanya wa kũka mathikonĩ kana syathĩnĩ sya ũlilikana Raila Odinga, lakini kĩu kĩineevikĩĩwa. Na ĩndĩ maũvoo aa nĩmo maeleetye ĩũlũ wa mapresident asu ma kuma nthĩ mũtũi ũndũ mavinyĩĩte ngalĩko ya ũlei nthĩ syoo. Nthĩnĩ wa page ya katano ya The Standard, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo makonetye ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga, na ũla kwa mũthenyanĩ wa ĩyoo waisye kana nũkũthi kotinĩ akwatĩanĩte na andũ angĩ kũleana na mĩao ĩla ĩneekĩiwe saii nĩ President William Ruto. Na ĩndĩ mĩao ĩĩ nĩ vamwe na mwĩao wa Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill ya mwaka wa 2024 and the Privatization Bill ya mwaka wa 2025, ĩla nĩũnenga silikalĩ mwanya wa kũthoosya mĩvĩa ya silikalĩ 11, na vala Maraga kwa mũthenyanĩ wa ĩyoo aineena ũneeneie mũno mũno ĩũlũ wa kambuni wa Kenya Pipeline, ayasya vaina itumi o na imwe sya kũthoosya kambuni ũsu nũndũ we mwene nũendee na kũseũvya profit. Vai wasyo ũendee na ũkwata. Mwĩao ũla ũngĩ ũneekiwe saii nĩ wa National Land Commission Amendment Bill wa mwaka wa 2023, ũsu ũkonetye maũndũ ma itheka, ũndũ ũmwe na ũngĩ wa itheka wa Land Amendment Bill wa mwaka wa 2022. Mwĩao ũla ũngĩ nĩ wa Wildlife Conservation and Management Amendment Bill mwakanĩ wa 2023, na ũla ĩndĩ ũkonetye ũsũvĩi wa nyamũ sya kĩthekanĩ. Mwĩao ũla ũngĩ ũneekiwe saii nĩ wa National Police Service Commission Amendment Bill mwaka wa 2024, na ĩndĩ ũkonetye ĩndĩ nzama ĩla yũngamĩaa ũthũkũmi wa volisi, NPSC. Mwĩao ũngĩ nĩ wa Air Passenger Service Charge Amendment Bill 2025, nĩ maũndũ makonetye ĩndĩ andũ ala meĩtha maitambũka na ndeke. Mwĩao ũngĩ nĩ wa Virtual Asset Service Providers Bill wa mwaka wa 2025, na wa mũthya nĩ the Privatization Act National Assembly Bill ya namba 36 wa mwaka wa 2025. Na ĩndĩ ĩsu nĩyo mĩao ĩla President ũneekĩie saii kũtw'ĩka mĩao, na ĩndĩ kwĩanana na David Maraga nĩ kana nĩmeũthi kotinĩ kũleana na mĩao ĩsu. No ĩthangũnĩ yĩĩ, navo ve andũ angĩ makwatanie matongoew'e nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai na mũtetei wa haki sya ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũvĩtu, na no ũtangasĩte ĩngĩ kũkitĩa ũnyuvaninĩ tũendete, Reuben Kigame, ala namo maisye no meũthi kotinĩ kũleana na mĩao ĩsu. Ĩthangũnĩ ya thanthatũ, o ũndũ ũmwe na ĩthangũ ya mũonza ya The Standard, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo makonetye mawalĩku ala manaĩ manakũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM, mũtongoi wakyo Raila Odinga atanamba kũtiwa nĩ thayũ, na ĩndĩ vetwĩa kana yu ũtiwe nĩ thayũ nĩvatonyeka myalĩka ĩĩ ĩkaneneveea na kyama kĩĩ kĩivikĩĩa na kũtilĩkangana, na mũno mũno kavindanĩ kaa veoneka ve na ngalĩko ilĩ, ĩmwe ĩyasya kana Raila Odinga anatwĩie twĩkale vala ve Ruto, na angĩ mayasya kana kyama kya ODM nĩ lasima kĩthele venĩ mwakanĩ wa 2027 kĩũngamĩtye mũndũ kũkitĩa kĩvĩla kĩu. Nthĩnĩ wa page ya 8, maũvoo ala manengetwe ũito nĩ maũvoo measya kana ũla ovisa wa ita ya nthĩ ya Britain ũkonanaw'a na kwĩtha owaie mũndũ mũka ũkũũ wa myaka 21, Agnes Wanjiru kũya Nanyuki mwakanĩ wa 2012, ĩtambya ya kũmũtũnga vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana avingũĩwe ĩkoani nĩyambĩĩie, na ĩndĩ mwĩsilĩlwa eĩtwa Robert James, na nĩ eĩkwatĩw'a kũtũngwa vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana avikĩĩe na kũvingũĩwa ĩkoani. Nthĩnĩ wa page ya 9 nĩ maũvoo makonetye mũndũ kwĩtwa Babafemi Badejo, na ũla waandĩkĩte biography ya mũtũtia Raila Odinga, na ĩndĩ no maũkũlyo ũsũngĩĩte nĩkĩ waandĩkie biography ĩsu ya Raila Odinga, na we amwĩsĩ ata, makomanie ata, na ĩndĩ nĩwaeleetye maũndũ me kĩvathũkany'o. Nthĩnĩ wa page ya 10 nĩ maũvoo makonetye ũla wolotetwe kũũngamĩa mũvea wa kũlũnga mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ vaa Kenya, Salaries and Remuneration Commission, SRC, Michael Thoya Kingi, ũla nĩ mwana-a-inyia wa spika wa mbunge ya Senate, Amason Kingi, na ĩndĩ aumĩlĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma Labour, nũwetie kana we ndekwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe kya Magarini, kĩla kĩĩthĩwa nthĩnĩ wa by-election ila syũkĩte mweinĩ tũendete, na ĩndĩ waisye kana we ndekũkitĩa kĩvĩla kĩu na nĩwĩyũmbanĩtye etha nũkũnewa mwanya ũsu kũũngamĩa SRC. Katuni ka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ka The Standard ke nthĩnĩ wa page ya 12, na ĩndĩ kakonetye amanyĩw'a ala mekwambĩĩa mĩtiani mũthenyanĩ wa, kana ala mambĩĩsye mũtiani wa KCSE na ala mekwatĩw'a kwĩka wa KPSEA ũndũ ũmwe na wa grade ya 9. Na ĩndĩ vaa ve ĩkũlyo yĩkũlĩtw'e katuni kala kasoletwe kayĩka mũtiani. Which one of the following is the correct nickname for former Prime Minister Raila Amolo Odinga? Nĩ nickname yĩva ya w'o ya ũla waĩ Prime Minister mũtũtia Raila Amolo Odinga? A, ma DVD, B, watermelon, C, wa mashati, D, Agwambo, E, one term, F, Githinji, G, Obako. Na ĩndĩ ve katuni kangĩ vaa kakitĩ, all the best to the candidates. Na ĩndĩ amanyĩw'a ala meĩka mĩtiani ĩsu yonthe yĩ ĩtatũ tĩmendea kwĩka nesa mĩtianinĩ yoo. Na ĩndĩ we, nickname isu syonthe wĩsĩ yĩva na nĩ yaũ? Tũthi ĩthangũnĩ ya Daily Nation, maũvoo ala manengetwe ũito. What did Raila say? We Raila anaaisye ata kũkonia kyama kya ODM na amemba makyo? Na ĩndĩ vaa ve na mũaanĩko katĩkatĩ wa ngalĩko ilĩ, na no ũneeyumĩlilye mũthenyanĩ wa mathiko ma Raila Odinga kwĩ wakyumwa mũvĩtu. Na ĩndĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ODM, Edwin Sifuna, nũnaaisye kana andũ maeke kwĩkĩa ndeto kanyw'anĩ wa mũtũtia Raila Odinga nũndũ wa kwĩtha nĩwaneenie we mwene na asya kana kyama kya ODM kĩkaũngamya mũndũ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Gavana wa Siaya James Orengo nake asya ena mũĩkĩĩo kana nĩmaĩlĩte kũendeea na kyama kya ODM, na aikũlya President William Ruto etĩkĩle kũaa kyama kĩĩ kya ODM, na yasya kana syama sya kĩũteti nĩw'o mũsingi wa demokrasia. Ũla ũngĩ wendete ũvathũkanu na ala angĩ nĩ gavana wa Kisii, Simba Arati, yasya kana enda kũĩkĩĩthya amemba ma ODM kana kyama kĩu vai vandũ kĩendete, na ĩndĩ yu nĩndĩ kĩtha kĩipambana ũndũ vaĩlĩte maũndũnĩ ma kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya. Nayo ngalĩko ĩla ĩngĩ yĩendee na ũtetea maendee na kwĩkala silikalĩnĩ nĩ vamwe na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM, na ĩndĩ ayasya kana nũkũlilikana nesa mũtũtia Raila Odinga aineena mathikonĩ ma Doctor Phoebe Asiyo nĩwawetie nesa ki kana meendeea kũũngama na President William Ruto. Mũtongoi wa ala anini nake Junet Mohamed easya Raila nĩwamatavisye maĩlĩte kũendeea kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based, na kana ODM ĩkaseũvya silikalĩ ĩla yũkĩte kana ĩkethĩwa yĩ part ya silikalĩ ĩsu. Na ĩndĩ ũla ũngĩ nĩ minista mũveani wa kĩnandũ, John Mbadi, ũla ũnaneenie mũno vyũ mathikonĩ ma Raila aitetea mũno ngwatanĩo na mũno mũno silikalĩ ya broad based. Nake nũkwasya kana Raila nũnamonisye atanamba ũtiwa nĩ thayũ kana nĩmaĩlĩte kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ, namo ta kyama meendeea kwĩkala vau. Ngusanĩsyo ii nitonya ũtuma kyama kĩĩ kya ODM kĩvikĩĩa na kũaanĩka. Maũvoo angĩ manengetwe ũito nthĩnĩ wa page ya mbee ya Daily Nation nĩ maũvoo makonetye mĩao ĩsu President ũneekie saii, na ĩndĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga nũtwaĩĩsye kĩkalo na kwasya kana nĩmeũthi kotinĩ kũleana na mĩao ĩsu. Maũvoo asu maendee kwa ũliku nthĩnĩ wa page ya 6. Ĩthangũnĩ ya kelĩ nĩ maũvoo maeleetye ũndũ mĩvango ya mathiko ma Raila ĩnaendeeiwe, nũndũ nzama ĩla ĩnamavangĩthasya ĩnendaa kũĩkĩĩthya kana nĩyaatĩĩa masaa 72 ũla watiie aandĩka nĩ nthĩnĩ wa will yake nĩ kana avikĩe na ũthikwa. Kĩla kĩngĩ nĩ kũsisya maũndũ ma kĩthĩo, kyo kĩthĩo kya mbaĩ yake kĩthaa kĩilyĩ ata, na silikalĩ nayo ĩitwaĩĩsya state funeral yaĩlĩte yailyĩ ata, naw'o mũsyĩ wake naw'o wĩenda ata. Na ĩndĩ nĩ maũvoo maeleetye ũndũ nzama ĩsu ĩnatatie kũbalance maũndũ asu nĩ kana wĩthĩe nĩyaisye kĩla ngalĩko na kĩla ngalĩko yĩthĩwa yĩ mbĩanĩe o ũndũ ũmwe na kwĩanĩĩsya masaa asu 72. Ĩthangũnĩ ya katatũ nĩ maũvoo maeleetye kĩsio kya Kondele ũndũ kĩmwaisye Raila nũndũ kĩnatwie kĩ political bedroom ya Raila Odinga. Vailikana kana kĩĩ kyo kĩsio kĩmwe kĩla maandamano methĩawa me mavyũ mũno ĩla Raila weetya maandamano. Nthĩnĩ wa page ya katatũ, maũvoo angĩ manengetwe ũito nĩ maũvoo makonetye andũ ala manatiiwa nĩ thayũ mũthenya ũla ene nthĩ maumĩlĩte Kasarani kwona mwĩĩ wa Raila Odinga, na aa nĩ vamwe na Evans Onyango Kiche, Vincent Otieno Ogutu, Josephine Okengo na Josphi Jinda Burka. Asu ĩndĩ matiiwe nĩ thayũ kwa kwothwa na isasi nthĩnĩ wa nduuthĩ ila syaumĩlile, vala veũtw'ĩka kana andũ angĩ kauta me o sivitalĩ nĩmo maendee na kũiitwa maũũmĩsyo ala makwatie ĩvindanĩ yĩu, na mũno mũno kumana na kũkinyangwa nĩ andũ ala angĩ. Ĩthangũnĩ ya kana na ya katano nĩvo vaendeete maũvoo asu makonetye kyama kya ODM. Kyo kĩendeea na ĩkala vala ve President William Ruto, kana nĩkĩ kũthi kĩ kyoka, kana nĩkĩ ũtilĩkana? Amwe matiwe na angĩ maithi kũseũvya kyama kĩngĩ kyoo. Na ĩndĩ nĩ maũvoo tũtũmĩte metho twone kyo kyama kĩĩ kĩĩka ata nũndũ wa kwĩtha mũtongoi wakyo Raila Amolo Odinga kwa oyu ndevo. Nthĩnĩ wa page ya 6, nĩvo ve maũvoo asu nĩnaũnenga ma David Maraga kũmũtũla mũtĩ president nũndũ wa kwĩkĩa saii mĩao ĩsu ĩla ĩnĩoneka mũno mũno ĩyenda kũvinyĩĩa Akenya, aingĩ mayasya kana nĩ ya ũtũngane ĩtina maũndũ kĩvathũkany'o ma demokrasia na haki sya mwene nthĩ ala mũtũtia Raila Amolo Odinga ũnaũkitĩaa. Nthĩnĩ wa page ya 7, nĩvo ve maũvoo asu makonetye ũla mũmanyĩw'a nĩ na ũmanyĩthya wa Meru University ũkwĩtwa Crispinus Nadafu Naisuma, wa ũkũũ wa myaka 22, ũla ũneekiwe mbĩnĩ aikonanw'a na kwĩthĩwa aithoesya amanyĩw'a na asyai mathangũ ma kyati ma mĩtiani ĩla nĩkwatĩw'a kwĩka. Na ĩndĩ mũsili wa makoani, Chief Magistrate Lucas Onyina, nũmũlekilye na cash bail ya 50,000, ayasya kana ndeĩ na mathĩna kũkwatĩanĩa na maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli, na nĩkyo kĩtumi ũvikĩĩe na kũmũlekya, na ĩndĩ ĩkwatĩw'a kũtũngwa ĩngĩ kotinĩ nĩ kana kũvingũĩwa ĩkoani. Maũvoo angĩ manengetwe ũito nĩ maũvoo measya kana mũsili wa makoani Justice Bahati Mwamuye nũleanile na ĩtambya ya kwenda ĩseso ya kwosa makuluto ma KDF yĩvikĩĩe na kũũngamw'a, ayasya kana ĩsu yĩthĩwa yĩ ũtĩsyo mũnene kwa maũndũ ma ũseseei vaa nthĩ ya Kenya, kwoou ĩseso ya KDF yĩendeea o ũndũ yĩvangĩthĩtw'e. Na nthĩnĩ wa page ya 7, namo nĩ maũvoo measya kana inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja nũkwatie mbau ũkũlyo ũla ũnathakĩtw'e kotinĩ nĩ Aaron Mwau wa kũsiĩĩa ĩndĩ wosani wa makuluto ma volisi, na ĩndĩ nĩ ĩtina wa kwĩtha vaumĩlĩte ngusanĩsyo katĩ wa mũvea ũla ũũngamĩte ũthũkũmi wa volisi, National Police Service Commission, na ovisi wa Inspector General, ngusanĩsyo sya we nũũ ũla waĩlĩte kũũngamĩa wosani ũsu wa makuluto, o ũndũ ũmwe na wandĩkani na mĩsaala ya maovisa ma volisi. Nthĩnĩ wa page ya 8 nĩ maũvoo maeleetye mũndũ ũmwe ũla ũnũkonanw'a na kĩko kya kũaa mwana wake na ũndũ ũnavikĩĩe na kũlekw'a. Nthĩnĩ wa page ya 10 nĩ maũvoo makonetye ene nthĩ ma kaunti ya Lamu ala ĩndĩ makwatie ũsindi ĩtina wa koti kũsiĩĩa kwakwa kwa kambuni wa kũthia kana kũseũvya mwaki wa sitima maitũmĩa makaa ma coal, ũla wĩkwatĩaw'a kũkua kĩmanza kya bilioni 200, na ĩndĩ nĩmanaendie kotinĩ maileana na mũlati ũsu, mayasya nũkwananga mawĩthyũlũlũko, na ĩndĩ koti nũvikĩĩe na kũsiĩĩa kĩu. Nao katuni ka Daily Nation ke nthĩnĩ wa page ya 13 na kakonetye mũno mũno mwĩao ũsu ũnekiwe saii nĩ President William Ruto, ũkonetye maũndũ ma mĩtandao, na ĩndĩ vakũnĩtwe mũndũ ũmwe ekĩĩte ka puppet kailyĩ ovisa wa volisi, kakwete binoculars ĩla ya ũsisya na mbĩngũ, aendee na ũkunĩkĩla mũndũ ũngĩ nake alikĩte nthĩnĩ wa social media. Na ĩndĩ yonany'a ũndũ maovisa ma volisi meĩthĩwa mainengwa mwanya wa ũkunĩkĩla kyonthe kĩla ũtwaĩĩsye nthĩnĩ wa mĩtandao kwĩsĩla mwĩao ũsu. Na ĩndĩ kĩu kyo kĩ mathangũnĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩkwatĩe yĩla ĩthangũ yĩla ũkwenda nĩ kana wĩthĩe nĩ weesomea kwa ũliku. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na mũeni witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ twĩneenesya ũndũ ũtonya kwaĩlya ũĩthya waku wa ngũkũ vate kũtũmĩa ndawa, ũitũmĩa o syĩndũ ila syĩ vau vakuvĩ naku kana organic, nĩ kana wĩthĩe nĩtweethĩwa na ndĩthya ĩte na ndawa itonya kũtũũmĩsya ithyĩ ta andũ. Ndũkathi vaasa, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.